Kwata gye, kwata gye, kwata gye, kwata gye, kwata gye. Enyama zoona zitereeze. Eh, zitereeze gye, kukwate gye. Okwatsirwe ni Kenneth Muhangi ou abaingi barikumanya nka Kanyama okuruga aha kyaro kya Nshongi omu gomborora ya Kigarama omuri Sheema disiturikiti kandi omushuubuzi w'enyama omu butawuni bw'ahari Mushanju ahatwire nayokyeza enyama y'embuzi beitu ahu baija kumukwatira yaaba nayotsya ey'embwa. Hati kuza kucekinga oruhu tushanga eri embwa. Hati aho ku tumubuurize yaatugira ati nyowe eki naaba eki mbaagire tinkukimanya. Mbwenu ku oriba otakukimanya n'embwa niyo egi. Kandi nk'eibiri ezi ezihurigireho, akaija yaazaho yaayotsya enyama, bamwe baagura baarya, kwonka omu kurya kwabo bakaba bahurira enyama etari nyama nk'eya buriijo, kwonka baarya nk'eyabaire bataine eki bamanyire. Mbwenu ku tukwatsire egi baagira ngu ekirikumanyisa obu twena turya enyama etaboneire gye, nayo neebaasa kuba yaaba eri embwa. Twabuuza Kenneth Muhangi kandi naagira ngu omuriraanwa ogu embwa akaba yaagimugabiire bwanyima y'okugira ngu ekaba neemuriira amatungo. Ekaguma nerya enyamaishwa. Hati eguma nerya enkoko z'abantu omunakye. Hati ogwo omukazi agira ati egyo embwa niinye tinkigyenda gye. Hati ngyenda hati embwa nikwo kugikwata nkananka. Kikuru ekinkumanya aha kufa kw'embwa egi. Embwa n'eyaawe? Eba eri eyaawe embwa? Ekabura eta? Ekabura eizooba rya nyuma obazyo ryona ryona embwa tereebekire. Mumuronde gye embooko muteere gye kanyama byona naaza kubigamba gye emitwe ahu agutiire. Nyotsya empunu enyama ezi mbaire ntakukira zotsya. Mbwenu ogu gukaba guri omurundi gwawe gwa kangahi? Gw'okubanza. Gw'okubanza. Nooshaba ki pooriisi? Pooriisi noogishaba ki? Twahika omu bazaire ba Kenneth Muhangi batyo baatugira ngu tibakahakanira mwana waabo ngu ahabw'okuba esande ehweire akaruga kubuzaho embwa yaabo y'omuka kandi baatugambira n'obukoryo obu abaire naakozesa. Akaba yaatwireho n'embwa yangye mbwenu kutwariza hamwe ahabw'okuba kurugiirira eki ekyakozire mbwenu embwa z'abantu omu nizikira kuburabura munonga mbwenu nikireebeka niwe arikutwibira embwa. Enyama egyo turiire kwonka twetama ngu n'embwa. So abaire nabaguza ata? Ekyishatu obaire notunga. Omuntu ashemereire kuba nabaaga nk'embwa, veterinary officers abu turikuba twine nka aha magomborora bashemereire kuba nibamanya amatungo agu abantu baaza kubaaga bakamanya ngu ashemereire kuba nakyebera enyama eyabanza kuriibwa abantu ni nyama ki. Hati abaire nabanza azimanya amanyiira. Abaire nakunda kuzemanyiiza ahabw'okutuura omu tawuni, hati yaaba nagyenda aguma nagireetera otugufa, kitambikire otugufa agira ati otunyama abaire aguma nazimanyiira atyo nazitambikira otunyamanyama. So hati embwa ehika aha kumumanyiira. Hati zibaire nizikira kumukuratira ezi embwa mbwenu ez'omu nze nazimanya. Ahi twagyera kurugira Kigarama aha pooriisi, twasiga Kenneth bariyo nibamushuumya omu kihome kya Sheema Central Division, Kabwohe. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.